Agnieszka Obszańska zaprasza. The Sound of Show Off. Część druga. Mateusz Sareuło, kurator. Jakub Stanek, W oczekiwaniu na słońce. Dominik Wojciechowski, Zamek. Odsłona pierwsza. Jakub Stanek, W oczekiwaniu na słońce. Ta historia jest o tym, jak młody albo nawet bardzo młody mężczyzna próbuje pokazać świat, trochę niefajny świat, jaki teraz mamy, swojemu kilkuletniemu dziecku. Taki świat na skraju jakiejś przepaści. Ten komunikat, ten przekaz jest taki trochę symboliczny. Nie wiem, czy on coś zmieni, nie wiem, jak on zadziała, ale on tak naprawdę w ciekawy sposób pokazuje tą relację młodego ojca artysty z kilkuletnim synem wobec bardzo konkretnej sytuacji. Wobec katastrofy klimatycznej, która gdzieś jest przed nami. Jakub Stanek. Tego dnia coś nas zatrzymało. Do dziś nie jestem pewien, co to właściwie było. Wszystko zaczęło się nienaturalnie dla mnie wcześniej. Tylko Kajtek wie, jak można jeść owsiankę o 5:30 rano. Za oknem egipskie ciemności. Czekamy na słońce. Zimą budzi się znacznie dłużej od Kajtka, który już siedzi na sankach w przedpokoju. Otwieram okno, żeby pomóc kofeinie przemieszać się po żyłach. Pierwszy wdech powoduje ból w klatce piersiowej. Astma znów o sobie przypomina. Czuję zapach spalenizny. To nie dym unosi się nad znajomymi kształtami z podwórka. To mgła. Gęsta jak noc. Przemocą nie pozwala słońcu zacząć kolejnego dnia. Przecieram zamglone oczy. Wołam Kajtka. Rozpłaszczony na szybie nos, otwarte szeroko oczy i usta ułożone w najważniejsze dzisiaj pytanie. Tato, co to? Jak przez mgłę przypominam sobie lekcję geografii. Chmura na ziemi, synku. Kuba Stanek opowiada nam o współczesnym, szerokim problemie dotykającym nas wszystkich, czyli o smogu, ale używa do tego takiego bardzo wrażliwego swojego języka wizualnego. I co najważniejsze, punktem wyjścia do jego opowieści jest taki personalny element, czyli jego kilkuletni syn Kajtek. Tego dnia coś nas zatrzymało. Alert. Alarm. Smog. Zdejmujemy kombinezon, czapkę, odstawiamy sanki. Zamykam okno. Smog szybko zmienia się w smoka krążącego złowieszcze nad miastem. Kajtek ma już miecz i tarczę. Ja też wierzę, że możemy się obronić. Odpowiadam na pytania. Tworzę opowieści. Czasowniki, przymiotniki, wykrzykniki. Kajtek przykrywa białą, jak śnieg, kartkę papieru grafitem szarym i czarnym. Kręcimy globusem w poszukiwaniu jamy smoka. W głowie majaczą chińskie znaki. Kaszel. Ten projekt to odruch bezwarunkowy. Ja też jestem winien. Jestem to winien mojemu synowi, jestem to winien ziemi. Chcę pokazać światu smog. Ukazać jego zamglone oblicze. Czy smog zwycięży? Tego dnia coś nas zatrzymało. Zatrzymaliśmy się w oczekiwaniu na słońce. Odsłona druga. Dominik Wojciechowski. Zamek.
Zamek Dominika Wojciechowskiego to piękna, intymna, rodzinna historia. Praca Dominika jest o rodzinie, o relacji i o tym, jak młody artysta, a jednocześnie członek rodziny, która ma jakieś problemy, może spróbować zareagować na trudną sytuację w domu. To historia o duszności, o ciasnocie, o tym, w jak różny sposób można reagować na pewien nadmiar przedmiotów. Dominik Wojciechowski. Moja mama od mniej więcej 15 lat jest w separacji, a od 2016 roku nie mieszka z nią mój ojciec. Jego obecność w mieszkaniu wciąż jest jednak wyczuwalna, czy to poprzez stertę niepotrzebnych rzeczy, które w nim przechowuje, czy przez jego niezapowiedziane wizyty. Zdjęcia zostały wykonane w okresie od złożenia wniosku o wymeldowanie ojca do otrzymania oczekiwanej decyzji. Talerz, przedłużacz, lampa. Dominik opowiada intymną, rodzinną, małą historię. To też historia o mieszkaniu, o przestrzeni. Ja odbieram tę przestrzeń również jako rodzaj więzienia. To tak jakby mama Dominika trochę z nudów, a trochę z bezradności, zamiast przestawiać te przedmioty z kąta w kąt, zaczyna tworzyć razem z synem Dominikiem jakiś komunikat. Bardzo ważnym elementem tego komunikatu dla mnie jest zabawa. To znaczy ja odbieram ten cały akt twórczy jako taką próbę zamienienia bardzo trudnej, skomplikowanej rodzinnej sytuacji trochę w żart. Zamkiem jest to mieszkanie wypełnione niechcianymi przedmiotami. Natomiast w tym przypadku mama Dominika jest trochę taką księżniczką zamkniętą w zamkowej wieży. W sensie i fizycznym, i emocjonalnym. Historia mojej mamy wbrew pozorom jest bardzo pozytywna i niesie ze sobą wiele nadziei. Rozstanie rodziców, myślę, jest to problem, przez który bardzo często przechodzą osoby z mojego pokolenia i jestem pewien, że nie każdemu jest łatwo sobie poradzić z takim ładunkiem emocjonalnym. W moim przypadku fotografowanie tej sytuacji może było nie tyle terapią, co pewnego rodzaju dziwnym sposobem na wsparcie mojej mamy i odciągnięcie jej wzroku od głównego problemu. Zamek to historia o konstrukcji, czyli o budowaniu z przedmiotów codziennego użytku nowych form, takich chwilowych rzeźb albo tymczasowych pomników, które niosą w sobie bardzo duży ładunek emocji. Te niechciane domowe przedmioty, które pozostawił ojciec Dominika w mieszkaniu jego mamy w trakcie separacji, mimochodem stają się takimi narzędziami do ukazywania, do przenoszenia uczuć. A ten ich charakter, taki zwykły, codzienny, tylko wzmacnia ten przekaz, ten komunikat. Komunikat jest taki, że nawet z jakiejś najgorszej, trudnej sytuacji można jakoś trochę wyjść na prostą.